Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst hi channel. Yeah, of course hi ta continue na beef leyi nga kona between Tshinya Vantshwa na Gagash. Ha ya ha ri kona ku kwani swo ku trenda swo tala. I can't keep up, guys. So hi fike hi vona Tshinya Vantshwa fika posta this video, a hlamusela kahle kahle why kahle kahle a dzika ka Mama Malaji, why i dzika ka Mama Malaji hi Tshinya Vantshwa. Lexi ni ta ku Gagash loko ni chinga ni dzika too much, ni jika na mhana yena i mhaka ku vito ra King Tshinya, Tshinya Vantshwa i khampani. Okay, ah, swi make sense, i company, like yeah, it does make sense. Tshinya Vantshwa it's a company. Ya yini khampani ma swo ku va kha nyiketela vukorhokeri byo hambanahambana bya swa tihunyi and stuff like that, maswona wa supplier at times even mati endla swo hambanahambana. So yena hi yena i khampani, and then se ni vona a kha advertise these days. So swa tikomba ku i relevant na yena these days ku va hi kha hi endla swibifabifa swa swa va pfuna na vo Tshinya Vantshwa va kota ku advertise sweswi. U kuma xinkwa, is doing great. Okay. Loko se a rhuketela khampani ya mina, swi ri i la ta khampani ya mina yi wa, ni nga koti ku hanya hi nchumu. Se ni ta kelema ni ba mhana yehe, ni n'wi byela na ku mhana yehe i sungule ku tiva vavanuna kwini, ehansi ka ntoma wa le kwihi. Hayi hayi hayi, swa ku hayi hayi, yi sukeni, hayi yi sukeni. Ma swi twa na n'wina ku i swilo leswi swi nga ta swi kha swi ta in the future leswi, so mi nga kha mi swi expect ku swi ta kha swi ri ku teyi. So ni ta vula hinkwaswo loko a lava ku phapha. Gagash xin'wana lexi mi fanele mi xi tiva, a nga endli ti-festival, u rhangisiwa ka ti-festival. Ah, sweswo ha swi tiva sweswo, a ni is marketing na hi Tshinya Vantshwa now. We do know that is marketing the events in most cases. Yena to hosta le a va a kha hosta, i tala ku va a hosta na his birthday celebration, even that event ya Why Not, hi ti-events ta yena la kun'wana i va of course a kha a marketa, so i kuma mali. What you need to understand ku i kuma na mali laha in most cases. So ti-event to tala a va MC, mi kuma ku va a tlhela a na ti-shares la ndzeni, ku vanhu va nge swi twisisi swilo leswi. U rhangisiwa ka ti-festival ku fana na pads yi tirha ku pfala period register, loko yi heta yi cukumetiwa, a nga pfuni nchumu, va n'wi teka ri nchumu mfa luya. Hayi hayi, i ri rhangisa ku fana na period register, ni ma swi twisisa. Hayi hayi, i swi deep ngo. Okay. Va n'wi nyika tinyoxi ti n'wi luma, ivi va n'wi tshika xikarhi ka mpfhuka, va n'wi rhuma ku a tlhontlha vanhu vo karhi, a vuya ta tshama laha ndzeni, se ku biwa hi ya ri wexe, vanhu lava va ri kule na yena. Hayi hayi, swa twala yena, swa twala. I think leyiwa yi clearekini, like we know ku Gagash is marketing, we do understand that. Hi Tshinya Vantshwa, you need to take note of that. Yeah, and then of course hi tlhela hi fika hi twa kha hlamusela ta timhaka to Gagash a nyaje ngopfu loko a sungula ela Tshinya. Hikuva ni ma swo Gagash munhu loyi a nga destroyetela vanhu vo tala, kasi a marungulo la ntiyiso la ka Tshinya Vantshwa lama ni nga swi hleketela ku nyimpi ya ku yi nga ka yi nga ha chayi, se yi suke kusuka. So hi fike hi twa Tshinya Vantshwa tlhela a hlamusela ku a nyajini Gagash. Mi dyondza ku loko mi vona nyoka yi kha yi famba, mi sukela ku i xinyokani lexiya, a xi lumi, xi ta ku dlaya xinyoka lexiya. Gagash i ni teke simple, loko ni vona ku a nchumu i mati matsongo ma ta ku khuba mati ya mina. Yeah, I think yi twarini yo yale. So nyimpi ta yi kha ya ha continue na ma swi vona se loko Gagash kha a ignore, swi ta vavisa yena because va ta va kha va vavisa Malaji. So you need to fight this fight, it's a beef. A ku lwiwi hi beef, ku lwiwa hi minomo, hi swilo swo swi ri kahle sweswo. Loko ri amukeza subscribe, a ni ta kombela mi tika subscribe.